Bonjour et bienvenue dans les tutos de Pierre Petit. Aujourd'hui, nous allons vous montrer comment créer un générique assez simple dans Final Cut Pro 7 avec défilement vertical du texte. Tout d'abord, vous allez dans le visualiseur, ici. Ensuite, vous cliquez juste en dessous sur la petite icône représentée par la lettre A. Vous l'ouvrez. Vous allez dans « Texte », vous cliquez sur « Défilement vertical ». Ensuite, vous retournez dans le visualiseur et vous ouvrez l'onglet « Contrôle ». Vous remplacez « Exemple » par votre texte qui doit défiler. Je tape mon texte, « Prise de son ». Ensuite, je mets un astérisque et le nom. Je tape un nom, n'importe lequel. Si j'ai un deuxième nom pour la même fonction, je fais « Le retour de chariot », je tape l'astérisque, ensuite je tape le deuxième nom. Si j'ai un troisième nom pour la même fonction, je fais un retour de chariot, je tape un astérisque, ensuite je rentre le troisième nom. Si j'ai une deuxième fonction, je fais un retour de chariot, je tape la deuxième fonction. Ensuite, l'astérisque et le nom. Je m'arrête à ce niveau et je retourne dans vidéo. Je porte le document en texte représenté par ce petit signe-ci. Je le porte et je le mets directement dans mon timeline. Ensuite, je fais Alt-R pour avoir un rendu et pouvoir lire mon texte et le voir défiler. Normalement, ça prend quelques secondes pour le rendu. Ensuite, on verra le texte défiler et on va s'assurer qu'il défile normalement à la verticale. Mon rendu est bientôt terminé, encore quelques secondes. Voilà, le rendu est terminé. Je positionne mon curseur au début de ma vidéo et je pèse sur la barre d'espacement pour regarder mon texte défiler. Le voilà. Le défilement vertical est parfait. Donc, vous constatez avec moi qu'il n'est pas nécessaire d'aller dans Photoshop pour faire un générique assez simple pour Final Cut Pro. Donc, vous pouvez le faire directement dans Final Cut Pro.